Савӑнмалӑх та, мухтанмалӑх та пур. Чӑваш Ен ҫулсерен ӳсет, пысӑк кӑтартупа палӑрать, ытти региона вӑйлӑланма тӗслӗх парать. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗнче Мускавра Пӗтӗм тӗнчери Раҫҫей курав форум уҫӑлчӗ. Унта тӗрлӗ лапам ӗҫлет. Чи кӑсӑклисенчен пӗри вара чӑвашсем пуҫарнӑ Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине тума ҫӗршыври 260 ытла тӗрӗҫ хутшӑннӑ. Вӗсем хӑйсен тӑрӑхне эрешленӗ. Хатӗр ӗҫсене пухса вара Чӑваш Ен ӑстисем Раҫҫей карттине тунӑ. Халӗ вӑл Чӑваш наци музейӗнче чи хаклӑ та паха экспонатсенчен пӗри шутланать. Унпа кашниех паллашма васкать. Мускаври курав-форумра та вӑл пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Унсӑр пуҫне Тӗрленӗ Раҫҫей пӗтӗмӗшле шӑпа ҫӗпписем электронлӑ кӗнекепе паллаштарчӗҫ унта. Паллӑ уявпа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та онлайн-ҫыхӑнӑва тухса куракансене саламларӗ. Форумра республика лапамӗ ӗҫлет. Вӑл региона туллин уҫса парать, Чӑваш Енпе ыттисене паллаштарать. Сӑмахран, куракансем VR-куҫлӑх тӑхӑнса республикӑри паллӑ вырӑнсене ҫитсе килме те пултараҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑн экспозицисенче курма пулать пирӗн традицисене, пирӗн культурӑна. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республики паян мӗнпе пурӑнать, мӗнле ҫӗнӗ технологисем тӗрлӗ отрасльсенче пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Пирӗн республикӑн площадкисене кӗрсессӗн кашни Чӑваш Республикине ҫинчен хӑйсен регионне илсе кайма пултарать, мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн хӑнасене пирӗн патне фестивале килнӗ картӑсене парнелеме хатӗр. Пирӗн экспозици питӗ пуян, питӗ вӑйлӑ. Пӗтӗм хамӑрӑн ҫитӗнӳсене кунта курма пулать. Пирӗн чӑваш халӑхӗпе мухтанма май пур. Электронлӑ кӗнекене халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗн 75-мӗш павильонӗнче курма пулать. Ҫак вырӑна шыраса тупма йывӑрах мар, мӗншӗн тесен темиҫе метр ҫӳллӗш ларакан, аякранах курӑнакан тухья хӑех Чӑваш Ен лапамне чӗнӗ. Пӗтӗм тӗнчери Раҫҫей куравра ҫӗршыври 89 регионӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе, культура уйрӑмлӑхӗсемпе, экономикӑри ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма май пур. Вӑл 2024 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗчченех ӗҫлӗ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.